Samachik shimikuna. Samachik shimikuna. Cruzpi Jesucristo rurashca ñawpa yachaykunapika alli ruraykunapish runakuna mandashka ruraykunapish huchayuqtaqa jahua pachaman chayachun mana ayudajkuna kashkatami rikushkanchik. Kayka tukuy chaykunaka mana allikuna kashkata shinallataj mayjan chaykunaka ñukanchik mana paktachina kashkataka mana nishaninchu. Shinapish gentekuna imata kuytukushkataka Dioska mana chaskingachu. Kay yachanapika 2000 watakuna shina ñawpaman imata pagashkatami rikushun. Huchamantaka cruzpi Cristo imata rurashkallatami Mandak Dioska chaskin. Chakatarishka cruzpimi ñukanchik kishpirinata paktay tukuchunka Diosllatak tukuy imalla ministirishkata rurarka. Yaya Diosmi paypaj juyashka churita ñukanchik huchakunamanta cruzpi wañuchun kurka. Bibliapika ninmi tukuy ñukanchikka kayta chayta rishka ovejakuna shinamari chikanyashkanchik. Tukuykunami kikin ñanta rishkanchik. Ashtawanpish Mandak Dioska tukuy ñukanchik huchakunataka paymanmari apachirka. Isaías 53:6. Ñukanchikpajka ima huchata manatak ruraj Cristo huchakunamanta wañunaka mana kashkatak rikurinchu. Shinapish Mandak Dios jipapaj alli yuyarishkapimi chayka tiyakurka. Bibliapika ninmi Cristoka ñukanchik huchakunamantaka shuk kutinllami wañurka. Kashkata rurajmari huchayuqkunapaj randi wañurka. Ñukanchikta Tayta Diosman pushankapakmi paypaj aychapi wañurka. Shina kashpapish espiritumantami kawsachishka karka. Primera de Pedro 3:18. Gentekunata kishpichinkapak rurayka Cristopimi tukuytak paktarka, tukuymi tukuchishka. Runaka payllatakka mana kishpiri tukunchu. Chaymantami Bibliaka nin ñukanchik kikinllatak imashina mana kishpiri tukukpimi Dios akllashka punlla paktakpika Cristoka huchayuqkunamanta wañurka. Romanos 5:6. Mandak Dioska cruzpi Cristopaj wañuyllatami huchayuq runapaj huchamanta wanachita anchuchinkapajka chaskinka. Ñukanchik allita rurashkakuna, bautismo, mandashkakuna, shinallatak runakuna mandashka ima ruraykunapish huchata anchuchinkapajka mana sirvinkunachu. Chaytaka Cristollami ruray tukun. Bautizaj Juan Cristomanta kayta nirka. Chay kayantik punllami Juanka Jesús paypajman chayamukukta rikushpaka kashna nirka. Rikichik, kay pachapi kawsajkunapaj huchata anchuchik, Tayta Diospaj malta oveja kapaymari. San Juan 1:29. Kay yachayta tukuchishpaka, runa kishpirinata paktay tukuchunka, Yaya Dioska ña tukuyta rurashkatami rikunchik. Paymi ñukanchik huchakunamanta wañuchun, Cristo Jesusta kurka. Bibliaka ninmi, Cristollatakmari ñukanchik huchakunataka paypaj aychapi apashpa, kaspipi chakatashka wañurka. Chaymanta ñukanchikka huchata rurankapajka wañushka shinami kanchik. Kunanka Dios munashka shinami kawsana kanchik. Payta chugrichishkamantami kankunaka alliyachishka kankichik. Primera de Pedro 2:24. Misión Chaski uyachirka, Samachik shimikuna, ashtawan yachankapajka, correo electrónico misionchaski@gmail.com man killkay, pagillata uyashkamanta.